Bonjour, je suis Jiminy Cricket et je vais vous raconter mon histoire. Un soir, en me promenant, j'aperçois une fenêtre éclairée. Comme je suis curieux, hop, je me glisse dans la maison. Un merveilleux pantin est posé là sur l'établi. C'est le plus beau jouet que je n'ai jamais vu. Geppetto, qui l'a fabriqué, lui donne un dernier coup de pinceau. Il l'appelle Pinocchio et le fait marcher avec des ficelles. Avant de dormir, il fait un vœu, toujours le même. Faites qu'un jour j'ai un fils qui ressemble à Pinocchio. Je vais en profiter pour faire un petit somme moi aussi. Un léger bruissement d'ailes, la fée bleue apparaît et s'avance souriante vers Pinocchio. Ainsi, c'est toi qui fais rêver, Geppetto. Éveille-toi, la vie, gentille marionnette. Le miracle se produit. Pinocchio ouvre les yeux. Youpi, je peux voir, parler, danser, marcher, c'est merveilleux. Ce n'est pas tout. Il te faut penser aussi. Je vais te donner une conscience. Très fier d'être choisi, Jiminy dit « Je serai une conscience vigilante ». Et ils se mettent à chanter, ils se mettent à danser toute la nuit. Réveillé par ce joyeux tintamarre, Geppetto s'écrie « Oh, la fée bleue m'a exaucé, mon enfant, mon trésor !» Il le présente à Figaro le chat et Cléo le poisson. Aujourd'hui, tu vas aller à l'école. Les livres sous le bras, une pomme dans la main pour le goûter, le voilà parti. Jiminy, le criquet, bondit pour le suivre. Tu vois ce que je vois? Un pantin qui marche sans ficelle. Essayons de l'attraper. Bien caché, ils lui font un croche-pied. Ils lui font des promesses. Ta place est dans un grand théâtre. Après tout, j'irai à l'école demain. Pinocchio les suit. Reviens, Pinocchio! Trop tard, Stromboli m'emmène. Les yeux de Stromboli brillent de convoitise. Pinocchio danse tellement bien que le public lui envoie des pièces d'or. Pinocchio est content, cela fait un gros tas de pièces. Geppetto le cherche toute la nuit, Pinocchio est disparu. Ouh, Pinocchio, reviens! Après le spectacle, Stromboli l'a enfermé dans une cage. Il crie, il pleure. Heureusement, cela fait venir Jiminy. Et à cet instant, la fée bleue apparaît. J'ai été enlevée par un monstre horrible, avec des yeux gros comme cela. La fée bleue aimerait en savoir un peu plus. Elle le questionne. L'école t'a plu? Oh oui, madame. Et comme il ment, son nez s'allonge. D'un coup de baguette, son nez retrouve sa taille. Pardon, je ne mentirai plus. Allez, on rentre à la maison, dit Jiminy. Mais les compères rencontrent un autre personnage. Il me manque un enfant pour le prochain voyage. Si vous me l'amenez, vous aurez de l'or. Ils le saisissent encore une fois pour le donner au cocher, qui emmène tous les enfants dans sa carriole à l'île au plaisir. Ouf, j'ai juste eu le temps de m'accrocher, dit Jiminy. Les petits ânes ont l'air bien tristes quand même. Pinocchio se fait un ami qui mange des énormes sandwichs. Pinocchio, le gourmand, lui, se régale de friandises.
Mais la nuit venue, le cocher transforme les enfants en ânes. Leurs oreilles s'allongent. La même chose pour Pinocchio avec une queue. Sauvons-nous, dépêche-toi, Pinocchio. Il faut quitter cette île maudite. Jetons-nous à l'eau. Allez. Le matin, il se retrouve sur une plage. Dans la bouteille, il y a un message. Je suis parti te chercher sur l'île des plaisirs. La baleine Monstro va m'avaler. Adieu, mon fils. Vite, vite, plongeons et cherchons Monstro au fond de la mer. Et sont partis à la recherche de la baleine. Pendant ce temps, Geppetto est dans le ventre de Monstro. Ils attendent que la baleine ouvre une grande bouche et se font avaler. Et Pinocchio retrouve son papa. Je vais essayer de casser cette chaise pour faire un feu. La fumée commence à faire tousser la baleine. Et tout le monde en profite pour se sauver. Les occupants sont éjectés dans la mer. Geppetto revient à lui sur une plage. Immobile dans l'eau, Pinocchio ne bouge plus. Pauvre Geppetto, il le ramène chez lui et pleure beaucoup. Heureusement, la fée bleue arrive. Une fois encore, elle sauve Pinocchio, que Figaro et Cléo sont bien contents de retrouver. Alors Jiminy reprend sa vie de criquet vagabond, souhaitant bonne chance au petit garçon.